Kipiklo, jangpiklo. Kipiklo, jangpiklo. Meng langno, no langno, ko-an ne ta lahai ta chechak nanglo itum. Seta, mo ansi itum arnam chelong to si itum kilo. Seta, apatu abang ke, sorkar pen lamdon chetonglo, lamdon chetong atum abang ke lake, longri kep ke, bang nangtum kona mana atum ta nangpudun tame, si tovar tangpu surong. Komat akeche, komat aparok atum si UPDS atum aphan ba receive asong atum aphan rapdun nang pu nang kedo ma. Jok ta ave. Kachesong ahut inglit ingphat kachepechekdun abang ave, lam nangkarchakdun abang ave, lun nangkarchakdun abang ave. Jok ta ave. Keduk, keboi kesung, ko-an apirthe arve arni herai tomon ta kachechak nang ke ilitum. Halatum ke nangchesongdunde, pinsi ha lamdon chetong ahut abang ke hodai ko. Lasi neli bahasa lo, ini ma pili ma ilitum. Anke ha kachetong ahut abang ke latum clear lo apot, kibor latum bang an ton rom pondet dak pondet ke, dak beda mana atum aphan. Oh, sorkar atum nangpher mana mana kota pon ide. Alam nangthak abang. Seta neli puthur abang ke, ante nanglitum ke kithi kereng kachephererelo. Di, kithi kereng kachephererelo, nephan nangkeplongji akheng abui ta ne charkan ponjet si ne kachesong longledunlo pusi atum neli hot lo ke. Ante kosonsi nangther un lang te, kithi pen anpar ta kaphere me dolang ma anpar ke. Jutlo ke di, neli pu abang ke, oh, atheng na, nang kithi ta chephererelo pu laso akheng abui charkan ponjet si ne kachesong longledunlo. Ante ha kachetong apor ahut ke bang nangther varet pu kipu athai konatsi dolang. Si neli kiputot pu alam kali. Alanglitum chetonglo chetonglo apharman chetok chot methang alam ave. Non ke rat aphan nang-arsi phrui mati ho. Oh. Kithi nangpithurdun long nang pu abang ke lake rat aphan arsi phrui lo mati.